Salm 90. Arglwydd biost yn amddiffynfa i ni, am mhob cenhedlaeth, cyn geni'r mynyddoedd, a chyn esgor ar y ddaear a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw. Yr wyt yn troi pobl yn ôl i'r llwch, ac yn dweud, trowch yn ôl, chwi feidrolion, ac ymlaen. Salm neu weddi Moses yw y teitl uwchben y salm. Dyma mae'n debyg yw'r salm hynaf yn y Beibl. Ysgrifennwyd felly dros 3,000 o flynyddoedd yn ôl. A dyma ni wedi cyrraedd y sul olaf y flwyddyn. Blwyddyn arall wedi mynd heibio. Ac falle i ni'n gofyn, wel, pam edrych ar y salm hon? Yr ateb yw oherwydd y reswm yna, oherwydd i ni gyrraedd y sul olaf yn y flwyddyn. Oherwydd mae blwyddyn arall wedi mynd. Mae'n addas wrth i ni edrych nôl ac edrych ymlaen. Mae'n addas i ni edrych ar y salm hon oherwydd y themau a'r gwirioneddau sydd wedi eu cynnwys yn y salm. Mae'r gwirioneddau hynny yn rhai sylfaenol, yn rhai hanfodol, elfennol a chlir i ni. A mae angen arnom ein hatgoffa bob sul o'r gwirioneddau hyn. Ond yn arbennig, mae un yn teimlo ar ddiwedd blwyddyn fel hyn. Os ydyn ni am fod yn ddoethach pobl, os ydyn ni am fod yn well pobl, os ydyn ni am ddeall ein byd a'n bywydau'n hunain yn well, does dim byd sydd yn fwy addas i ni na edrych ar y salm hon. A fy ngweddi yw y bydd yr ysbryd glân yn cymryd o'r geiriau hyn ac yn ei cymhwyso i ni gyd fel unigolion. Mae 2 ran i'r salm, 2 ran amlwg. Ran gyntaf, adnodau 1 hyd at 11, falle 12, ac yna wedyn ni adnodau 12 hyd at ddiwedd y salm. Yn y ran gyntaf o'r salm, mae Moses yn myfyrio, gallwn ni ddweud. Yn yr ail ran, mae e'n deisif. Hynny yw, mae e'n gofyn i Dduw am bethau. Y bore yma ni moyn edrych ar y ran gyntaf o'r salm. A heno, os Dduw ei myn, newn ni edrych ar yr ail rhan. Yn gyntaf felly, y bore yma, y myfyrio. Mae Moses fan hyn yn edrych yn ôl ac yn edrych ymlaen hefyd. Mae'n edrych o'i gwmpas. Mae'n edrych ar ei fyd.
yn edrych ar ei fywyd ac yn ystyried pethau hyn. Mae yna 4 peth yma mae'n dweud wrthyn ni. 4 peth i ni fyfyrio arno fe gyda'n gilydd y bore yma. 4 peth wi am ddwy'n i'ch sylw chi. 4 peth i helpu ni i ddeall ein byd ac i ddeall ein bywydau ni. 4 gair. 4 di fel mae'n digwydd. A'r gair gyntaf, Duw. Duw. Mae'r salm yma am Dduw. Ydych chi am fod yn ddoeth y bore yma? Ydych chi am ddeall y byd yma a'ch bywyd yn well? Mae'n rhaid i ni ddechrau fan hyn. Mae'n rhaid i ni ddeall am Dduw. Nawr yn syth mae yna wrthdaro ac mae'n anghytundeb gyda ni ar y pwynt yma oherwydd mae ein hoes ni wedi ymwrthod a Duw. I ni wedi cau Duw allan o bob agwedd a maes o fywyd. Dyn ni ddim moyn gwybod am Dduw. Falle fod rhywun yn gwrando arna i a dyma'ch ymateb. Dwi ddim moyn clywed am Dduw. Wel, ga i ddweud hyn yn gwrtais, ond mor glir a allai. Mae'r Beibl yn dweud ein bod ni'n ffŵl. Dyna mae'n dweud. Y ffŵl a ddywed yn ei galon, nid oes Duw. Peidiwn â bod yn ffŵl. Peidiwn â bod yn ffôl y bore yma. Byddwch yn ddoeth. Ond falle fod rhywun yn fwy agored yn dweud dwi ddim yn nabod Duw. Wel, ga i ddweud hwn wrthych chi. Roedd 'na adeg. Doedd Moses ddim yn nabod Duw chwaith. Am 40 mlynedd pan yn dywysog yn yr Aifft, doedd e ddim yn nabod Duw. Ac am 40 mlynedd arall pan yn fugail yng Ngwlad Midian. Ond un dydd, mae e'n cwrdd â Duw, neu'n hytrach ddylen ni ddweud falle mae Duw yn cwrdd ag chi'n cofio fe'n dod at berth. Perth yn llosgi ac eto heb ei ddifa. A mae Duw yn datguddio ei hun i Moses. Doedd Jacob ddim yn nabod Duw ar un adeg, ond wrth iddo fe ffoi o'i frawd, daeth Duw ato fe mewn breuddwyd, cwrdd â Jacob ym Methel. Doedd William Williams Pantycelyn ddim yn nabod Duw tan oedd yn fyfyriwr 19 mlwydd oed yn cerdded adre, heibio i fynwent yn Talgarth pan glywodd e Hywel Harris yn pregethu, ac yna, yn y lle yna, fe gyfarfu â Duw. Yn hangen mawr ni yw i wybod ac i nabod Duw. Angen mawr yr eglwys yw i ddysgu pobl am Dduw. Pan aeth Paul i'r Areopagus yn Athen, yr hen lys yna, llawn gwybodaethon, beth bregethodd Paul iddyn nhw? Oedd e wedi pregethu moesoldeb?
iddyn nhw? Na. Oedd e wedi sôn am drygioni caeth weisiaeth? Na. Oedd e wedi pregethu wrthyn nhw fod pawb yr un peth? A beth sydd eisiau yw i ni gyd weithio gyda'n gilydd? Na. Fe bregethodd Paul Dduw iddyn nhw. Yr hyn yntau, yr ydych chwi yn ei addoli heb ei adnabod hwnnw, yr wyf yn ei gyhoeddi i chwi. Dyma oedd bwrdwn Paul, pregethu Duw i'r bobl yma. Yn ôl at y Salm, beth mae Moses yn dweud wrthyn ni am Dduw? Wel, yn syml iawn, mae'n dweud wrthyn ni am Dduw i fod e'n Dduw. Mae yn Dduw. Randewch eto, arglwydd, buost yn amddiffynfa un hi ym mhob cenhedlaeth, cyn gen i'r mynyddoedd, a chyn esgor ar y ddaear a'r byd, o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw. Ffrindiau, mae yna Dduw i gael, ac mae'n Dduw. Ti sydd Dduw, neu yn y William Morgan, ti wyt Dduw. Ond yn y gwreiddiol, does dim gair yna o gwbl. Ti Dduw. Fe yw'r Duw sydd. Sylwch eto, cyn geini'r mynyddoedd a chyn esgor ar y ddaear a'r byd, o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb, ti wyt sydd Dduw. Nid ti oedd Dduw cyn gosod y mynyddoedd, ti oedd yn Dduw. Na, does dim gorffennol gan Dduw. Does dim dyfodol gan Dduw. Dim ond presennol sydd ganddo fe. Mae wedi bod ym mhob cenhedlaeth. Mae'n Dduw tragwyddol. Cyn bod Abraham, yr wyf fi, medd Iesu Grist. Mae tu fas i amser. Fe greodd amser. Fe greodd pob peth yn y dechreuad, a creodd Dduw y nefoedd a'r ddaear. Roedd e yno, yn y dechreuad, yn bod. Duw yw e. Nôl at Paul yn Athen. Beth mae e'n dweud wrthyn nhw? Y Duw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo. Nid yw ef ac yntau'n arglwydd nef a deir yn preswylio mewn temlau o waith llaw, ni wasanaethir i'w chwaith a dwylo dynol fel pepau arno angen rhywbeth, gan mae ef ei hun sy'n rhoi i bawb fwyd ac anadl a'r cwbl oll. Oherwydd ynddo ef, yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Mae e'n Dduw. Ni wedi canu, mae'n llond y nefoedd, llond y byd, llond uffern hefyd yw, llond tragwyddoldeb maeth ei hun, di-derfyn y Duw. Mae'n llond y gwaglen ddigoll, mae oll yn oll, a'i allu ni'n anfeidrol, anherfynol fod, a'i hanfod ynddo ei hun. Ar ddiwedd blwyddyn arall, mae angen i ni feddwl am Dduw. Ond yn ail, yr ail di sydd yma. Mae'r Salm am Dduw, mae'r Salm hefyd am ddyn. Hynny yw am yr hil ddynol, am ddynolryw, dynion a menywod, pobol. Ydych chi am fod yn ddoeth y bore yma? Ydych chi am ddeall beth yw Cristnogaeth? Wel, mae rhaid i chi ddeall nid yn unig am Dduw, ond am fi. Os yw Duw yn dragwyddol, os yw Duw yn fawr, dyw dyn ddim. Os yw Duw yn Dduw, dyw dyn ddim. Ac ffrindiau, mae angen un cymdeithas
gwirdroedig ni I glywed hyn yn bendant y dyddiau yma. Dyn ni ddim yn dduwiau. Dyna rydyn ni wedi dod I gredu, ond tefe, mae duwiau I ni. Ni wedi credu twyll y sarf i'r wraig yn yr ardd. Na, ni fyddwch feirw ddim. Ond fe wyr y Duw, yr agored eich llygaid y dydd y bwytewch ohono, a byddwch fel Duw, yn gwybod da a drwg. Ac I ni'n meddwl, ni wedi credu llais yr un drwg. Ni'n meddwl yn bod ni mor ddoeth, mor glyfar, mor abal. Ni'n meddwl bod adoniau a'r adnoddau gyda ni. Dim ond I ni ddod i'n meddwl ato fe. Dyma ys ni'n cael yn clywed tro ar ôl tro yn dyfe. Dyma'r anthroniaeth diflas ein hoes ni. Dim ond I ni ddangos penderfyniad. Dim ond I ni ddod i'n meddwl ato fe. Beth bynnag yw fe gallwch chi gael fe ddaw I chi. A mae dyn yn ddawnus. Mae dyn yn glyfar. Mae llwyddiannau yn rhyfeddol. A mae yna reswm am hynny. Mae wedi ei greu ar lun at elw Duw. Mae wedi ei greu yn ychydig is na'r angylion. Ond dyn yw e. Mae'n gallu datrys rai pethau. Mae rai pethau. Dyw e ddim yn gallu. Mae'n gallu creu brechlyn. Ond dyw e ddim yn gallu atal marwolaeth. Mae Duw yn dragwyddo. Ond dyw dyn ddim. Mae'n heneiddio. Mae'n gwanhau. Mae'n marw. Mae dyn yn feidro. Adnod 3. Yr wyt yn troi pobl yn ôl i'r llwch ac yn dweud trowch yn ôl chwi feidrolion. Nôl i'r llwch yn atgoffa ni o eiriau Duw I Abraham. Llwch wyt ti? Dyna I ni, ffrindiau. Llwch ac i'r llwch a byddwn ni'n dychwelyd. Beth yw ein bywydau ni? Byr, brau, fel tarth. Yna gyfres o ddarluniau yma yn y Salm wedyn I ddisgrifio ein bywydau ni. Fel gwyliadwriaeth yn y nos. Gwyliadwriaeth yn y nos. Dyma oedd yr amser byrraf, y rhaniad byrraf o amser oedd gan yr Iddewon, y gwyliadwriaeth. Buaswn ni'n dweud eiliad. Dyna'r cyfnod lleiaf o amser sydd gyda ni, fel amrantiad llygad. Dyna fe mae ein bywyd, medd Moses. Byr, fel eiliad, fel breuddwyd mae'n dweud wedyn ni. Fel breuddwyd mae'n bywydau. Chi gyd I cael breuddwydion, ac yn aml mae breuddwydion yn real iawn, yn dyn nhw, mor real pan maen nhw'n digwydd. Ni'n synnu pa mor real mae breuddwydion yn gallu bod. Ond beth sydd yn digwydd? Wel, erbyn canol dydd, erbyn y dydd nesaf, ni wedi anghofio amdano nhw. Maen nhw wedi mynd. Fel yna mae ein bywydau ni. Medd y Salm. Gan adnod 6, fel blodeuau. Oedd yna blodau yn y dwyrain, wrth gwrs, oedd yn tyfu, dal I fod, yn tyfu yn y bore. Ond erbyn y prynhawn, maen nhw wedi gwywo. Maen nhw wedi mynd, wedi diflannu. A fel yna mae yn bywydau, medd y Salm. Bydd rhaid siarad amdano ni yn angladdau ni, efallai. Ond wedyn ni, byddwn wedi cael ein anghofio. Byddwn ni wedi mynd.
enwau fyddwn ni ar gerrig beddi. A dyna fe. Ffrindiau, dyma beth sydd rhaid i ni ystyried ar ddiwedd blwyddyn arall. Dyma'r gwir, dyn ni'n mynd i farw. Megis yn adda, y bydd pawb feirw. Ni'n mynd i farw, pob un ohono ni. Ac mae eisiau ni feddwl am hynny. Y trydydd di, mae'r Salm yn myfyrio arno fe. Mae yna 2 di gen i fan hyn. Y dryswch a'r diflastod. Y dryswch a'r diflastod. Dwi'n cyfieithu hwnna. The perplexity. Y dryswch and the misery. Ni'n mynd ymhellach nawr, ni'n mynd yn ddyfnach i mewn i'r Salm. Nid yn unig mewn bywyd dyn yn fyr ac yn frau. Ond mae yna ddryswch yn perthyn iddo, a mae yna ddiflastod yn perthyn iddo fe. Mae bywyd yn bos i ni. Mae yna ansicrwydd, mae yna anfodlonrwydd, mae yna rwystredigaeth. Mae bywyd yn fyr, mae'n mynd heibio yn gyflym. Ond siwt fywyd yw e? Beth yw ansawdd y bywyd hwnnw? Adnod 10. 10 mlynedd a 30 yw blynyddoedd ein heinios, neu efallai 40 trwy gryfder, ond y mae ei hyd yn faich ac yn flinder. Falle mae rai yn byw am 70 o flynyddoedd, falle 80, falle 90, falle hyd yn oed 100. Oedd rhywun yn 110 yn ddiweddar. Ond beth mae Moses yn dweud yw hyn. Mae hyd yn oed, os mae yn hir, mae yn faich ac yn flinder. Ni'n gwybod am lawenydd. Wrth gwrs, ni'n gwybod am gyffro, am fwynhad, yn enwedig pan yn ni'n ifanc. Ond buan, i ni'n gwybod am y baich a'r blinder mae Moses yn sôn amdano fe fan hyn. Just pan mae dyn yn dechrau mwynhau, just pan mae'n cyrraedd oedran lle mae'n meddwl mae'n gallu dechrau byw, mae'n gallu dechrau mwynhau, mae yna pôn a blinder yn dod. Solomon sydd yn dweud gwagedd, o wagedd, gwagedd yw y cwbl. Mae Paul yn dweud yn yr epistol at y Rhufeiniaid 8:20, oherwydd daros dyngwyd y greadigaeth i oferedd. Dyna fe. Dyma ni. Mae yna synwyr yno ni. Mae rhywbeth ddim yn iawn. Dyw pethau ddim fod fel hyn. Mae yna ddryswch. Mae yna ddiflastod. Mae yna faich. Mae yna bôn. Mae yna flinder. Mae yna ddrwg. Mae yna anhegwch. Does dim rhaid i fi ymelaethu ar hyn i chi gyd yn gwybod am beth wy'n siarad. Mae yna bôn. A mae yna hiraeth yno ni. Hiraeth am atebion. Hiraeth am ystyr. Hiraeth am uniondeb. Hiraeth am ddod i'r cam yn iawn. Hiraeth am lenwi'r gwacter yna. Achos ar ben hyn i gyd, dros ben hyn i gyd, fel rhyw gysgod mawr, mae'r ffaith ofnadw yn bod ni'n mynd i farw. Ac i ni wedi ein dal. A mae'r dyn modern wedi ei ddal hefyd. Mae bywyd yn boen ac yn flinder, ond dyn ni ddim moyn marw. Ni'n ceisio perswadio'n hunain wrth gwrs bod marwolaeth yn naturiol. Dim byd mawr, just y diwedd. Dyna i gyd. Ond pan mae'n digwydd, mae yna rhywbeth yno ni sy'n ofni.
Ffrindiau, falle fod rai o'ch chi'n meddwl, wel, dyma neges ddifrifol a ddigalon ar gyfer Sul ola'r flwyddyn. A dydd Gwyl San Steffan hefyd. Wel, ydy mae'n neges ddifrifol, ond dyma'r wir. A dyma mae'r Beibl am yn ei wynebu. Mae'r byd, wrth gwrs, a diafol am yn ei anwybyddu. Mae'r byd am yn ei bartia ac anghofio. A falle fod rhywun wedi bod yn meddwl am y pethau hyn, am y baich, am y faich a'r blinder, am y gwagedd, am yr oferedd sydd yn y greadigaeth. Falle i chi wedi bod yn meddwl am y dryswch a'r diflastod sydd. Falle fod yna hiraeth yno ti. Am atebion, am ystyr, am resymau. Wel, gai annog ti i barhau i feddwl ac i barhau i wrando, oherwydd ni wedi cyrraedd ein pedwerydd di, a'n di ola yma y myfyrdod Moses. A hwn yw'r un o'r geiriau allweddol yn y Salm. Tybed, ydych chi'n gwybod beth yw di olaf? Y gair sy'n rhoi'r allwedd i ni. Y gair sydd yn egluro pam. Pam mae bywyd yn boen? Pam y poen a'r blinder? Pam y marw? Y gair wrth gwrs yw dicter neu ddigofaint. Ni'n gweld y gair yn troi lan adnod 7, yn adnod 9, yn adnod 11. Y gair allweddol, wy'n dweud. Y gair sylfaenol, y gair pwysicaf falle, yn y Salm, os y'n ni am ddeall bywyd. Gair sy'n absennol o'n geirfa Cristnogol ni, y dyddiau yma. A nid Cristnogaeth yw yn Cristnogaeth heb y gair yma. Pan mae Paul yn ysgrifennu at yr Rufeiniaid, mae'n dweud wrth yr eglwys fyna i fod yn awyddus i bregethu'r Efengyl iddyn nhw. Ac yn Pennod 1, mae'n dechrau esbonio iddyn nhw beth yw'r Efengyl. A ble mae'n dechrau? Yr Rufeiniaid 1:18. Canes, medde fe, wrth ddechrau esbonio wrth y Cristnogion hyn. Canes digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nerth yn erbyn holl anifioldeb ac ynghyfiawnder pobl. Pam mae ein byd ni fel y mae? Pam yr oferedd? Pam y poen a'r blinder? Pam y diflastod a'r dryswch? Pam yna wacder yn dy fywyd? Pam marwolaeth? Pam ydyn ni'n ofni marwolaeth? Oherwydd rydym yn byw o dan ei ddig. Adnod 9. Y mae ein holl ddyddiau'n mynd heibio dan dy ddig. Dyna ni, yr un peth eto, canes digofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn holl anifioldeb ac anghyfiawnder pobl. Dicter Duw, God's anger, God's wrath. Mae Duw yn ddig gyda ni. Mae Duw yn ein herbyn ni. Bydd rai yn protestio. Mae Duw yn gariad. Byddwch chi wedi clywed bod Duw yn eich caru. Byddwch chi wedi clywed rhai pregethwyr yn dweud wrthych chi, mae Duw yn eich caru chi. Mae yna rai pregethwyr fel petai dyna'r unig beth sydd gyda nhw i ddweud.
A dyna'r unig beth sydd eisiau chi glywed, bod Duw yn eich caru. Ond dyw Paul ddim yn dechrau fyna. Dyw'r arglwydd Iesu Grist ddim yn dechrau fyna. Na, mae'n wir fod Duw yn gariad. Ydy wir, a diolch am hynny. Ond grandewch yn astud arna i, ffrindiau. Wy'n dweud wrthych chi, gyda pharch a gofal fel hyn. Dyw hynny ddim lles i ni o gwbl. Dim cysur i ni o gwbl. Os yw Duw yn ddig gyda ni. Mae Duw yn caru'r da. Mae Duw yn caru gwirionedd. Mae Duw yn caru cyfiawnder a barn. A dyma'r gwir. Mae Duw yn ddig a ni. Mae Duw yn ein herbyn ni. Pam? Oherwydd ein drygioni. Oherwydd ein gwrthryfel. Oherwydd ein hanifioldeb. Duw sydd diclon beunydd wrth yr aniwiol, medd Salm arall. Ydych chi'n aniwiol? Ydych chi heb fod yn dduwiol? Yn aniwiol? Os felly mae Duw yn eich erbyn, mae Duw yn ddig gyda chi. Colosiau 3, adnod 5 a 6, gwnewch beth mae Paul yn dweud. Rowch i farwolaeth felly rannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddaear. Anfoesoldeb rywiol, amherdeb, nwyd, blis a thrachwant sydd yn eilyn addoliaeth. O achos y pethau hyn, y mae digofaint Duw yn dod ar yr rhai a ni fydd. Ydych chi'n anifydd? Oes na amherdeb? Oes na bechodau cuddiedig? Adnod 8, gosodais dein camweddau wrth flaen, ein pechodau dirgel yng ngoleuni dy wyneb. Oes na bechodau dirgel? Oes na bechodau does neb arall yn ei gweld? Ond mae Duw yn? Ac yn ddig? Mae Paul eto yn Rhufeiniaid yn o 2 yn sôn am gasglu i ni ein hunain stor o ddigofaint. Yn nydd digofaint. Pob tro rydyn ni'n pechu, rydyn ni'n ychwanegu, yn pentyrru i ni ein hunain mwy o ddigofaint. A pam mae marwolaeth mor ofnadw? Oherwydd pan ni'n marw, i ni'n mynd i gwrdd â Duw. Duw sy'n ddig a ni. Bydd rhaid gwynebu'r stor yna o ddigofaint sydd wedi casglu yn ein herbyn. Ni'n gwybod ychydig am y digofaint yma. Dyna'r dryswch a'r diflastod sydd yn ein bywydau. Dyna'r oferedd sydd ar y greadigaeth. Ond ychydig yw hynny. Dim ond peth o'r digofaint. Dim ond ei lyd pan yn yno, ond ychydig wedi ni marwolaeth, wedi ni farw, bydd rhaid i ni wynebu y digofaint yn llawn. Ydych chi'n barod am hynny? Mae'r pethau yma yn ddifrifol. Cyn cwpla, ga i ddweud hyn. Dwi ddim wedi pregethu'r efengyl y bore yma. Gobeithio bydd mwy o efengyl heno
wrth i ni edrych ar yr ail ran. Mae hynny yn efengyl, mae hynny newyddion da i ni, ni gallu gweddio ac edrychwn ni ar hynny heno gobeithio. Ond y bore yma, ni wedi bod yn meddwl am reality bywyd. Edrych ar ein trybini, edrych ar ein sefyllfa, edrych ar ein peryg ni. Oherwydd mae rhaid i ni wneud hynny. Dyna lle mae doethineb yn dechrau. Heb ystyried y pethau hyn, dyn ni ddim yn ei ddeall yr efengyl. Dyna pam mae Paul yn dechrau fel yna gyda'r Rhufeiniaid. Heb ddeall y pethau hyn, bydd dim angen efengyl arno ni. Ond cyn cwpla, gai ddweud jyst gair oherwydd falle, gobeithio wir, falle fod y geiriau hyn wedi argyhoeddi rhywun. Beth felly yw'r ateb? Beth yw'r feddyginiaeth i ni? Sut allwn ni osgoi'r digofaint? Mae yma yn y Salm. Reit ar y dechrau, ni'n mynd nôl gyda at y di cyntaf, sef Duw. Duw yw'n problem fwyaf ni, ffrindiau. Duw yw'n problem fwyaf ni. Ond Duw yw'r ateb hefyd. Arglwydd, biost yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth. Dim ond un lle. Dim ond un craig. Dim ond un noddfa. Dim ond un gwaredwr. Dim ond un Iesu Grist sydd y bore yma. Fe yw'r amddiffynfa. Duw ei hun. Chi'n gweld mae Duw yn ein herbyn ni ac yn rhyfedd iawn. Beth sydd rhaid i ni wneud yw mynd ato fe. Ffoi ato fe. Am noddfa. Rock of Ages. Cleft for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be of sin the double cure. Cleanse me from its guilt and power. Amen.